Kemalizmi savunacağız. Ha, sen Kemalistsin, devrimi ben savunacağız. komünistim. Hadi bakayım. Bırak palavrayı. Sen bırak palavrayı. Sen döneksin. Sensin döneksin. dönek. Terbiyesiz herif. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan Beyefendi etmedin mi? sen ne Sensin dedin? dönek. Sen Evet. 12 Eylül geldiysin. Göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz. Evet, Doğu. Bak. Doğu. Savunmadım. Çıkar göster. Doğu. Ben göstereceğim. Doğu, rahat Ahlaksız olacaksın. adam. Alçak. Puş. Terbiyesiz. Lütfen beyefendi. Yapmayın. Ahlaksızsın sen. Bir tane tokat atacağım. Ay